Aa, taava sanaviat saneqqullugu kaattarpalussuaq, pilattorpalussuaq. Immaqaana uanga sanaakkaanga. Aa, ippassaq iserlunga aataat sunaanertoqqupallakkamiuk. Aa, naammattuungajavippara. Immaqa aataat uani tunissutissani sanareersimassava? Suut! Sisoraatit. Aa, atortassavakka, ja. Atortassavakka. Aataat pulaartigu. Qaami, qaami, taami, tamattaalluta ataatsikkut pulaaratsigu. Aamma ila oqaluttuaraangami nuannertartorujuuvoq. Oqaluttuartikkiartortigu. Qaniatsi? Arpaannaq. Arpaannaq. Kinami akuuteqqaartoq. Utaqqisinga. Tuavi. Aa, katappapappuinnarta. Aa, aataat eqqarsaatigiinnassavarput. Muju, muju, tassani. Muju, tassani. Muju, tassani. Aat. Aataat eqqarsaatigissavarput. Ja. Katappapapuppa nakaalititeeq, nakaalitipulitila. Sisami inerpakka suliassakka. Qasuallunga. Aaqqu iluaallak. Qaa, iserniarta. Muju, illit tassani, ila, naalaqqeqqissaassuutit, ila, angerniarit, angerniarit, ila. Seri. Hallo, Aata. Hallo, Aata. Hallo. Aata. Ja. Hallo, Aata. Qanoq ippit? Ajunngitsukassaagut tassaaku aatsaarluunniit suliakkiinerlugit. Aa. Qanoq mitaava tamattaalluta pulaaratta? Juullimut inernialerlugit tassa inerpakka. Uu, qinanaarna. Qasuinnakassaallugu tassa inerpakka. Aa, ukunnguit qujanassusia. Qangalimi tamattaalluta pulaaratsigit. Tamaat. Juullersuaq anittoralaarakasinngorpoq. Aa, qinanaarna. Nauna Muju. Aa, Muju, ima qamani pinnguarami, ila, ila. Ja. Silamiippoq. Silami pinnguarpoq. Silamiippoq. Ima qamani quimiittoqarpoq tamulugassanik. Allisut. Allerit. Tuan, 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 tuan. Atama. Tamulugassaata mamassat. Perusuppit? Nukamma ilaa kaaviiqqan akilerniartarnik. Aa. Eqqartorniaritsi. Tassa juullimut. Juullisun. Maunat. Ata tunilaarlu. Naasi. Nukamma allapinngilaakkaaku. Ajunngilaq. Tassa taakkua aamma. Tassa taamani. Juullimut panertulisaratta mamartarniarlugit. Ata, oqaluttuutilaartigu. Arlaannik. Aa, aaqqangaammi. Ukanipoq oqaluttuatiga. Aajuku. oqaluttuutissuassi. Una. Suu. Suu. Tassa taanna. Sunaana? Sunaana? Tassa ullukinneq, ullukinnersiortartut siuligut, tassa ullukinnermi oqaluttuateqarneruppisiuk? Oqaluttuutissuassi. Kuisimanngitsup juullimi. Tassa uanga ila issakkaajuusakka. Kuisimanngitsut ukiivimmi tamaaniittut aamma imaanna kaperlak atunngilaat. Aammattaaq juulleqanngikkaluarlutik siuliminnik kingornussaminnik nalliuttorsiorfigisarpaat. Tassa ullorissat aassuutit maaniittartut. Kangiani takkukkaangata ullaakkut. Tamanna pisarpoq seqanngup uterialernerata nalaani. Ullorissat taakku takkukkaangata nalusanngilaat tassa seqineq qaffakkiartulersoq. Tassa kattornalu nuissasoq. Pisimasut tamarmik, pisinnaasut tamarmik nutaanik atisartaartortarput. Nerisassallu tassa mamartorsuit. Tamakkua tassa nikkutallallu. Ullormut tassunga utaqqisut tassa saalliutigineqartarlutik. Sooruna tamarmik pingaartumik aasiit meeqqat ullorsiornissaq qilanaasaqaat nerinitsaatalerlugu. Assassaakkaakkormiut utoqqartaat illumi qullersuarni qitimmiusoq qillaalik. Illermi saani illerfimmut ingilluni sanarujoorpoq. Taavaana tuukkassaq inilerataallaqaa. Tassani pinasaarani oqarpoq: Aassuutit takkunnissaata tungaanut aasiit silarlorujuttuassaaq. Pujorassuaq aasiit piorumajunnaarpoq sikkussaleqaaq. Aassuutit takkunnissaat missiliornersilerpoq. Siorna aassuutit siullaratta usiuffalik kingorna takoqqissanngillikka. Maanna utoqqarsuanngorlunga, soorunami utoqqarsuanngorama inuunera nalunarsigami. Aamma taamaajusaarlunga takussangalerpakka. Timaani nuliama mersorluartorujussuulluni uanissiaariarlugu pilerpaa: Illit tamakku nalunngilatit? Aassuutit takunissaat missiliuleriarukku nunaqqatigut aasiit utaqqinnalerpaatsit, nunaqqatittaasiit utaqqinnalerpaatsit. Nuliagut tassa taama. Ulikisuarluni oqaluttarpoq. Alersuit sisamanngorlugit aavermik aalajangerlugit tassa aavit tuussani illup qulaani. Illup iluani siaarsimasut nukappiaqqat allunaaqattarfigaat uleqattaarlutik. Nukappiaqqat taliisa ujalui taamaallutik. Ujalui taamaallutik. Ukiorsuaq ullut tamaasa sungiusarneqartarpoq. Angutip taliisa nukii inuunermi atorfissaqartortuartuummata qajartornermi paarnikkut naakkiaqattaarnikkut nukappiaqqat suli mikisukasiullutik talerissukasinngortarput. Ilaalu oqarpoq: Ata, ittutta aasiit aassuutit eqqartuleqai tusarnaariartigu. Ornikamikku angutaata pilerpaa: Ittuup aassuutinik oqaluttuutsigu. Qillaallip ermussuaq qallussuaq tigugamiuk imaarlugu imersinnarlugu erngortini nukarleq tamaqanngitsunnguaq sarlissiuteriarlugu pilerpoq: Unnukkut taartumi anigaangassi qilammi ulloriarpassuit takusarpasi qaamasunnguarpassuit amerlagaarami qilat ulikkaarsimagaat. Ullorissat ilannguit ateqartippagut. Tassa najoqqutarisaatigit unnuaq qanoq sivisutigineranut imaluunniit qaalernissap qanillerneranut. Ullorissat ilaat imagaa ateqarput: Asaluusat, Qiluttuusat, Seqernup maleruartaa, Qaasiut, kiisalu assuutit. Taakku assut pingaartinneqartarput, sivisunngitsumik takkusimasarput. Assuutit takkukkaangata tassa seqineq qummut aallertarpoq. Seqineq nuisaleraangat assuutit qaangartarput. Kingornalu takkutissanatik. Aatsaat ukioqqippat, kaperlaqqippat, seqineq qummut saannialerpat takkuteqqikkumaarput. Tassa maanna takkutilerunnersipput. Itsarsuarooq kaperlalerluni seqineq tarrikkami nuissaarluni. Kiviartuinnaleraluarpoq, kiviinnaleraluarpanngooq aasassaarluni ukiujuaannalissagaluarpoq qaammassaarluni. Taakkununnga ulloriannguit assuutit seqineq kiviartortoq ataaniit ungoorlugu ungoorlugimavaat qummut aallartillugu. Tassagooq ukiut tamaasa seqernup ammukarnerani assuutit sillimasarput. Killissani tikippagu ungoorniarlugu qummut aallaraangat assuutit imminnut takutittarput. Inunnut takutittarput. Inuit nuannaaqqullugit qaammariartulissaqimmata. Taamaattumik inuit assuutisiornissaminnut atisartaartortarput takkukkaangatalu ukiuini tamani qassimioraartartorsuupput mamartuinnarsuarnik meqquninnga nerillutik. Assuutit maani alakkarput. Pavani, alakkartarput pavani kangitsinni qaqqat kissaviannguit innaaqqinneraatigut ullorissani allani qaamanerit aappalunnerupput akuttujaarsuarnik uisorsarlutik marluupput. Aappaa anneq alliulaarpoq minnerli qulliulaarluni. Talerpiata tungaanut illusilluni. Ullaannguaq nuisarput qaammaleriaraangat aanngartarput takkuppata sissuerniarumaarpasi. Qillaallip meeqqat oqaluttuutereeramigit eqqissiffaarilluni nuliami sanianut ingippoq nerinialulerlunilu. Qillaalit ilatsiinnarunnaarpoq, allaaqqeriaraangat qilassiortuartualerpoq. Ullaakkut qaammannginnerani unnukkullu asaluusat sioragiukkaangata. Arnat mersukkaminnik inaleriannguartut ullaat ilaanni qillaalik iterami sanarsulerpoq. Anigami taama sissamut qaangut tungaanut illeqanngilaq. Misissoramiuk paasivaa tinimut aallartoq. Majuarami umiap napasorsimasup iluani aneerussuanik imoqqissaarlugu inaalissimasoq amugamiuk ativaa tuuni tigoriarlugu kangimut aallarpoq. Kangimini qeqertannguup ikerasannguaq sarfartulermi sikunik ajugaanittoq ornippaa. Tininnerup inernera naammattoorusukkaluaqaa. Tassami ujaqqat nuisasut naatsorsukkaminut najoqqutaaniassagamigit. Qaasiutip kissaviannguani avalassaarnera ullaaq misissorpaa naleqqersimasani suli inulaaraa. Assuutit takkunnissaannut suli inuutilaartoq. Tappannali sarfaq misissoramiuk tassa nalunanngitsumik paasivaa. Sarfaq tikikkamiuk immap perujunnguisa sammivii misissorpai tininnerup uninnganerani uilortarpoq sullugitsumik aappaluttunillu pillugilluni. Tamakkua tininnerupi uillut siuteqqut sissaarsuit immallu naasui nerisassanut ilanngullugit peqqinnartuatsiaammata. Utoqqaq iluatissalerpoq sissami pukululluni. Pukkuluk nassataanik immerlugu peqquit, tassa raajat, inernatsiarlutik takkuttaraluarput, illigigaluaqai nerillugit tungusunniartuinnaammata. Ujarak tineruttortumik nuisartoq qiviarpaa. Soorlumiuna nuilersoq. Nuilluatsiaanertut paasivaa tininneq inertoq. Tassa ujaqqamut ingilluni niaqqumoortuatsianngorpoq naatsorsuilluni. Qaammatit 12 nuilernera. Ullorissallu naleqqersimasani tininnerup inernera. Immallu perujunnguisa sammiviat ullulernerup nalaa. Ja, ilisimasimaqaa. Taakku tamarmik imminnut Atanuaq eqqarsaatigai misissuigami, misissugaasa inernerat. Tassa aqagu ullaakkut aalliutit takkutissapput. Allaqqippat pujoraasakkaluarpalluunniit aqagu nalliuttorsiussaagut. Qillaalik aneerussuarminik nasaviarsimavoq, nujarsui takisuut, qaqortuinnaat, ilupaarusaata ilaa matusimavaat. Ningillutik tuiitillugit. Utoqqarsuaq eqqarsarpaseqaluni ujaqqami issiavoq. Siulitta ilisimatoortarsuisa ilaat. Arrissukkunnaarlugu angerlamut aallarpoq pukkulunnguani nammallugu. Tikikkami umiap napasorsimasup sanianut unilluni aneerussuanut tuorpaa. Issuttoqqissaarlugu imugaa inaanullu mangullugu. Aneerussuaq illumut eqqunneqarneq ajorpoq, silami piiagassaavoq, piigassaavoq. Aamma silami atisassaavoq. Iseriartorami paap killingani tukkartorsinnarluni torsuukkut takeqisukkut isertorpoq pukkuluk nersarlugu. Iserami pukkuluk ippateqaanut ilivaa, mattarterami illermut nuliami sanianut ingippoq. Nerereerami kinamut akitsorluni nalaasaatsiarallarpoq qitikasini qasusisimagamiuk. Ullukillilluinnarpoq. Angutit sivikitsuinermi angalasalerput ungasiliarunnaarlutik. Qillaalik qasuersaareerami aasiit sanarusaalerpoq. Unnuppoq. Tamarmillu eqqissisimaarput. Makku oqallittut nipangiimeriarmata qillaalik tusajuannarunnaarluni oqarpoq: Nunaqqatigut oqarfigiartorniarsigik, aqagugooq aallartoqarniaqinani. Ullumigooq sissa misissorakku tassa aqagu ullaakkut aassuutit nuissapput. Oqaatsini aatsaat naaniariaraa kilitsissiaat saamik katakkut tarsiallaannaq. Tassa allakiartartoq. Tusagaq nuannersoq. Nunaqarfimmiut kilitsissiat kalerrimmatik eqiallaqaat. Tassalu pikkuttorsuanngortut mersukkaminnik inerniaat. Ujalui qiarsuarpaluttuinnaapput, unnuaq misiginngilaat attugassat amerlanermut. Pissui. Aqagukkut iteriallaramik assarnaannguallaaqik. Issigik qulliit ikiterneqarput illup ilua tarralinnguerullugu. Umiat marluk attuumallutik napasorsimasut saniannut nunaqarfimmiut katersuupput. Utoqqaat meeqqallu qimmillu aasiit kajanngillat. Inuit qiimaqaat atisartaartorsimapput isikkuilu pingaartorsiorpaloqalutik. Soorlu tuaviorsimallutik qasusimasut. Meeqqat nuannaarnermi pississaarput inuit qiimanermik misiginagu pileriallaraat taavaana qaammalernersuaq qangattalersoq. Assasakkaakkormiut erinagissortaat arnakkataannguaq pinniffaarit. Aalaggu nipikitsunnguamik apperatarpoq. Inngerutitoqaq ullormi tassani atorneqartarpoq. Tamarmik nalunngisaat atorlugu inuppassuit ingiorlugu appikkamik soorlumi taateraat innamik tingiinnakasillartut. Siniligajappit? Nissi aamma. Sinileraluarpoq. Imaapputit. Uernartorujussuuvoq. Ja, salluvutit. Naamik, haavisikassi uernangaarami. Tassalu tamarmik nutaanik atisartaartarlutik. Tassami mersorlutillu nutaarsuarnik atisartaarlutik nuannaarlutik inuppassuit tamarmik. Nerriterujorujussuarlutik. Soorlu maannakkut. Aammalu uimiittut toqqorsimasatik aggiussorlugit aasaammat aallaarlutik panertuliatik pitiatik Tassa erligisaarullutik nutaarsuarniatisat. Qanuanneq. Malugisimanngilaalluunniit qaammartorsuaq. Tassa nuannisarsimangaarami. Tassa. Nuka atamaanga ilillugit. Aataama qujariarlusi aamma uagut ingerlasariaqarpugut massakkut. Imaasissupaatigut. Taarsilersimavoq. Aa, angerlarniarta. Aataama qujariarlusi. Aata. Nuanneraluaqaasi. Aamma illit. Aa, eqqaamaqqissaassuarput Usi aataamukartussaavugut juulliaqqami. Qanormi aamma puiussuaq. Utaqqissuassi assut pissagallunga aamma tamassi poortugassaqartippasi. Puigornanngilarput aata. Uku. Aata uku qamuuna anniseqqiinnarpakka. Nakaaliaraatitit. Aata, kaangi. Aata, sinissuassamaarna. Suu, ila. Ilaana. Takuss. Takuss. Aata, takuss. Aata, kaangeqqan takuss. Takuss. Juullilerma, amerama, qilanaarpoq nissittamarmi. Juullilerma, amerama, qilanaarpoq nissittamarmi. Igalaali ikiterput naneruutit qaammarimissut. Igalaali ikiterput naneruutit qaammarimissut. Unnulerma, taarsererma, illalerput nissittamarmi. Unnulerma, taarsererma, illalerput nissittamarmi. La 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 la, la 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 la.